Kei te rere tonu ngā kupu poroporoaki ki a Hugh Biddle, te tangata i mate i roto i te whare i turakina i te horowhenua i Ōhope. 17 ōna tau ka kapia nei e te ringa kaha o Aituā i te Rāhoroi kua taha atu. I haere atu a Hinerangi Goodman ki tōna kāinga whakatipu i te rangi nei. He taonga nā te ringa kaha o Tāwhirimātea i kapo atu. Ka tika kia mihia kia tangihia te ngaronga atu o te mokopuna nei a Hugh Biddle o tōna iwi o Tūhoe me ōna kaiako o mua i te wā i kuraina ai ia i te kura o Tāneatua. He was very focused, he was, he didn't sort of suffer fools, he knew what he wanted, he was um, proud of his family and very loyal to his friends and was a very sort of strong, supportive person. He tama kia hau hūmārie, he tama kakama, kāre noho mō te koretake, ka mahi tonu, ka mahi tonu. A mō te tautoko hoki, ā, tautoko i tōna whānau. Inatahi rā i tēnei takiwā kei te uru o Ōhope, i tāoro tonuhia atu tōna kāinga. Nā te horona mai o te paripari i muri tata atu, ka tāpukehia a ia ki roto tonu o tana rūma. Oh, it's just so sad. You know, it's just, um, you know, it's just a terrible loss. But, um, you know, we just don't understand why these things happen. I kōrero ā-kanohi atu mātou ki ētahi o te hunga noho kāinga ki konei, engari kāre rātou i hiahia ki te kōrero ā-kāmera mai. Hei tā ētahi o rātou, he raru nui tēnei kua roa kē e haere ana, otirā e ūmerehia ana ki te Kaunihera o Whakatāne. Hāunga ko tā Barney Dozer o te Kaunihera o Whakatāne, he huarahi tonu kai reira e taea ai te kōkiri i raro i te ture i aua mahi. Ā te 11 o ngā hāora o te ata ka nehua ai a Hugh Biddle ki te rua kōiwi o ana mātua tīpuna ki Ruātoki. Ko Hinerangi Goodman mō Te Karere.